It's cold out, take my coat now. I wore it just for you. Ooh, ooh. I feel you in my bones now. Feel you through and through. Sama aja ya. Oke. Halo guys, antara banyak buat acara besar rakyat ini. Woi, sangat Dari Warung. kali memang panitia Genway mantap. Bagaimana pengalaman tentang acara ini? Semua orang udah tahu siapa itu. Warung, silakan di sini. Spend my life trying to recreate this. Ini luar biasa acara 17-an dari Bawangkareng Beto Makassar. Makin meriah kan, coba lihat sana. Tuh, semua pada mandi berjamaah. Gayunya warna-warni seperti sama Beto Makassar yang penuh warna-warni yang depan saya. Oke. It's me. Jadi dalam lagu ini air yang berdepan. Ini sungguh menakjubkan acara ini. Saya sangat bahagia sekali sebagai anggota dari Beto Makassar. Acaranya sangat meriah. Oke, berdua menit ya. Ibu kota luar biasa. Jadi caranya gini, diambil. Fixing. They can't. Belakang aku ya. Oh my God, hope it never changes. Spend my life trying to recreate this. But I don't know how. No, I don't know how. It's me, you. It's a true feeling. It's a true feeling. It's me, you. I still remember the night in September. It's a true feeling, true feeling. Jakalen, Senin lomba karaoke. Tong hilap poe Senin. Kayak lomba karaoke. Lompat